Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Justin, Manipud Mountain Province. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadalalin Herbacio Gonzales Prado, J.R. Prado, kan Eliana J. Prado iti Saudi Arabia. Kastamat da Danilo Gonzales iti Bagabag Nueva Vizcaya, Dennis Gonzales iti Aguinaldo Ifugao, kan family Gonzales ti Palanan Isabela. Nagapo ti kablaaw ken ni Jeffrey iti Baguio City. Makablaawan pa iti Pasis family ng runa ni Manong Domingo Pasis alias Penduko kan manang Alice Pasis iti Sentro, San Roque, San Manuel, Pangasinan. Concepcion kan Asitura family ti Dagupan City, Pangasinan. Mrs. ko Anilin Concepcion, anak ko Ada Macleo kan Marcen, nanay Sosima kan kakabsat ko from Angelo Asitora Concepcion. Lakay ko ni Goldwyn Guaves from Zenel Limos Guaves. Amin akailyak dita Al-Alinaw Norte from Imelda Velasquez. Amin at tagatangadan San Quintin Abra kan asawak ani JP Rapacon Alejo from Leniki Alejo. Makablaawan pa ti Binayan kan Fernandez family kan amin at taga-Upakan Manamtam Bambang Nueva Vizcaya from Anthony Binayan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Justin. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin, kastamatan kadagiti na ayat adumdumngag iti programa yo iti YouTube. Nabayagan nga agdangdangagak iti programa yo. Kat manipod iti pakasaritaan dagiti letter sender yo, ad-addan anawaknitan ti panunot ko, tapno ibinglay ko tinabayagan akup kopikupan ti barukong ko. Kan tapno mapalubusak matan ti ladingit nga imimpenek iti naunday a panawan. Justin latakuman ti yawag yu kanyak manang, tubuak ti Mountain Province, ngam agub-ubraak iti syudad ti Baguio. Ti pakasaritaak kat napasamak, idi agad adalak paylaeng iti maysa nga universidad iti syudad ti Baguio. Tunggal bakasyon, wenno basta nawaya akmanang, agawid ak iti lugar mi, tapno tumulong kadagiti dadakkel ko iti garden, kat makaurnong iti kwarta abus-busek iti panagadal ko. Iti na minsan a bakasyon a nagawid ak iti probinsya mi, nasang patak nga adda dagiti dayo a makidupdupong kadagiti kakalugarak. May sa kadakwada ni Mike. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Siyak ni Mike. Estudyante ak manipod iti syudad ti Manila. Siyakmat ni Justin, iti Bagyo ti pagadadalak. Agawid akla dito lugar mi, tunggal adawayak wano kada bakasyon. Kastagayam. Isumot lang nga itaka lang ang nakita. Nabayag kayo ka din nga da dito lugar mi, kadagiti kakadwam? Medyo. Naimbitaranak namin iti selebrasyon ti Cordillera Day. Isa simurutak kadagiti kakadwak ito organisasyon. Kasta ka di? Anya ngay mo ti organisasyon nyo? Environment advocate kami. Kang runaan na panggap mi timang protektar iti nakaparswaan. Iti aglawlaw. Ket isong adda kami ita dito Cordillera, partikular dito lugar yo, takayat may tulungan dagiti indigenous peoples. Dagiti IP sa kasken ka. Tapno mailaban nyo ti karbangan nyo kadagiti daga at agikwayo, kontra iti saan anasaya at panggap ti gobyerno. Mabit man lang. Kunam anaawis kayo dito'y para iti selebrasyon ti Cordillera Day, saan ka di? Juan. Sige Justin ha. Paypayapayan nak di kadwa ko. Ang mga noda na patag nga ibagana. Nice meeting you. Katsapay la ko ma. Ta saan aday titi umunakan maudi pa nagsarita ta. Panawan ka pa'y. Pinanawan na ko na. Naawis da kano iti Cordillera Day. Kat inton Hulyo pa iti selebrasyon ti Cordillera Day.
mudo pa ila ita ti Abril. Makapati ikaw Ay, baybay akman langan da nga imbaga ni Mike. Tinapatag kanyak ita. Adda na amamo ka agad adal ije Manila. Sigurado na sisirib da. Ta ije syudad ti Manila ti pagadadalan da. Kan naiduma ni Mike. Malaksid analaing asumarita. Nataerpay. Amom gaya magdagiti dayo diti lugar tayo, Justin. Wan tatang, estudyante da gaya manipod ije Manila. Wan, ada dagiti kakalugaran tayo amamati ka dagiti ibagbagada. Gamadalat tamot dagiti saan. Ha? Anya ti kaya siya sa wan tatang? Nabagas ngamin ti panarita da, anak. Naunag-unay dagiti punto da. Narigat abato kay dagiti kaskada kaming agtaltali na idlaeng dito probinsya. Ngamno dagiti kasken kang agad adal, nalabit analaka maawatam ti pamalawag da. Tatang? Iso na saya at mertanam amom ida anak kao. Napipiakan ka, takas itinakunakon, agad adal ka. Sigurado ang nalakalaeng maawatam no anya ti bagbagada. Sa bagay. Alangarudan tatang. Maturog tayon, tani, rabiin. Masapa tayo pa'y amapan ijay inton bigat. Sika Justin. Tako na mga adal ka mo ti syudad ti Baguio. Bagaman kanya kita? Anya ti nagdumaan ti syudad ti Baguio diti probinsyayo. Diti lugaryo. Adayo ana ulimak dito'y lugar mi. Sana kas ijay syudad anagulo. Pasig nga ungor ti lugan ti mangeg. Sana kas dito'y anabaltaw pa laang amangeg ti uni dagiti bilit. May sa dayta ka dagiti ibagbagakan ka. Anya pa'y. May papanmat iti angin, kan itaglawlaw. Kasano ayarig mo ti syudad ti Baguio diti lugaryo? Ijay Baguio, nakaro ti polusyon. Ngam dito'y lugar mi, presko ti puloy ti angin. Masayop mo ti sadiwa nga ayamuom, nga agtaod ka dagiti kayo iti aglawlaw. Sana kasi di syudad, nga asok manipod iti tambutso dagiti lugan ti masayop. Dayta ti bagbagak. Dayta ti puntok. Kat antok. Kat amin dagita. Gobyerno ti makagapo. Naimbag ko no para ka dagiti umili a Pilipino dagiti development nga aramiden da. Ngam saan mat? Tati mairan ranod. Dagiti babak ng abusado. Dagiti kapitalista. Kang runaan na. Dagiti ganggan na at manipod iti nagduduma pagilyan. Saan mo ta dagiti umili a Pilipino? Mike. Kati kang runaan na biktima ditoy. Dagiti kaskada kayong eyepiece. Amom Justin, iti kadakon diti lugaryo. Ingkadong ko ti sana nga agsubli di syudad ti Manila. Anya? Kaya't ko tagtalinoid langan ditoy, tapno makatulong ang kada kayo amang ilaban iti karbangan nyo kadagiti sanikwayo. Tamamati kami kadagiti kakadwak ita, nga iti saan nga agbayag. Makadanon dito dagiti kapitalista. Karamanin dagiti ganggan na it akakunsabos da. Dadailin dato'y lugaryo. Para iti ibagbagada a panagasenso. Kat dayta ti saan mi nga itulok ka dagiti kakadwak. Adda kami dito'y. Tapno ilaban mi ti karbangan nyo. Salakniban da kayo kontra kadagiti mananggundaway. Dayta ti maikarikan ka, Justin. Una yan. Umukuok iti kaunggak dagiti bagbaga ni Mike. Panagriknak kat nakataltal gedak. Panagriknak kat nasaraka konti knight in shining armor ko.
Manang, saan ka pa'y maturog? Ne, adda kagayam dita ading. Ala, dinak nadlaw? Kwa, adamin pampanunutak ading ko. Iso nga aklunak. Jack nadlaw nga inasit ganak. Sino nga minti pampanunutam? Ha? Ay, ne, awan ti pampanunutak ading. Ala, katno ko nam nga adda? Ha? Imbaga kaya ti kasta? Wan mo't manang? Ay na, sika talaga. Tinasayaat, sumrot tan ijesiled. Maturog tan ading ko, tani, adaluman ti rabii. Gapo iti masansan apan nakisarsaritak ken ni Mike. Ken iti panang iparik na nakada kami nang runa kanyak. Nga isak sakit na kami. Ininot anat nagtirik na ken kuana manang Emmy. Ad-adamatan nga impakita na no kasano ti panang sakit na kadagiti eyepiece akas kanyak. Iti may sagundaway manang, inawis nak ni Mike adumaray iti lecture. Gaputa adda ti talo asabali pay akadwak nga agtutubo, manipod iti lugar mi, imanugutak. Impagarup ko manang numapan kami iti may sa abalay, wano pasdek, tapno ijay kami nga agdengeg iti ibagbaga ni Mike a lecture, ngamnas daawak, takabayatan ti pannagnami. Nagturong kami iti bantay apagbutbut ngan mi, apapanan iti lugar mi. Taag dinamag nga adagap apon ijay nga armado a grupo. Aditi kabakira na pagbutbut ngan iti lugar mi tinang ikuyugan kada kami damay. Kat sigon iti makitak dito Kasla camping site to'y lugar at tinurong mi. At dapat iti napatakder atent. Madlaw nga agsagsagana dagiti sinangputan mi dito Nakasta, talagang amuda nga umay kami. Nga ikuyog da kami dito'y damay. Pudno gayam nga dagnana dito'y akabakiran. Saan damat nga armado? Justin. Okay ka kadilain? When Mike, okay aklaan. Anya ti aramidan dagiti sinangputan tayo dito Agsagsagana damat, Mike. Di matimbagakan ka, kastamutan ka dagiti kakadwam asimurot. Nga da maangay a lecture ditoy. Isong agsagsagana dagiti kakadwa kasi ng putan tayo. Kakadwam ida? Wen Justin, isong awan ti rumba nga pagdanagam. Apay, mabutan ka ka di? Saan? Saan mat Mike? Mas daawak lang amin. Jack ninamnama nga adasang putan tayo ditoy. Jack ninamnama dito iti papanan tayo. Awan terong ba nga pagsidaawam, Justin? Ken, may mayat iti dito a lugar a pakaangayan ti lecture. Presko ti hangin. Marik na tayo, nga sidag tayo iti nakaparswaan. Sa bagay, husto day nga imbagam. Tinasayat, agina na kapay. Da kayo kadagiti kakadwam. Madamdamalaeng, mangrugin ti lecture. Nabaknang ti pagilyan tayo Pilipinas. Talaga ang naglaing asumao ni Mike. Naglaing agpalawag. Kinabaknang arumbon ko awanan apulos tim kunakan kuana. Mariknak tinalaos apa nang sakit na kadagitikas kada kami amarigrigat. Mamati ak iti amin nga ibagbagana. Gapot agpay sumat ngamin.
No saan ko maalusok ti lintag nga ipatpatong pal ti gobyerno. Awan ko mamot ti agrigrigat a Pilipino. Iso a husto amin nga ibagbaga ni Mike. Kapoy, iti kinaagom kinabuklis. Talaga anak taer ni Mike. Sa bali nga ang muda. Madlaw ang malalaki iti langanang agsasaw iti sangomi. Dagiti kapitalista protektar. Agminar tinabakad apang magina iti suot na kamiseta. Gawag apara iti pagsayatan ti Rumingbaw at talaga ti kinataer na. Ngam ti kinapudno na. Kumbinsido ak kadagiti ibagbaga ni Mike. Umili. Iso ano kidawon na ako mapangak iti grupo. Wano organisasyon da. Saan ak nagduado nga umanugot. Tapay abungakbak nang. Babaan iti kasta nga aramida. Mataginayo nan ti panagkuykuyog mi ken ni Mike. Kami tagbalin ag iyayo. Dandanin sumipngat. Ngam apay ngay akaslaawan pa'y panggap ni Mike amang itulod kada kami kadagiti kakadwak iti lugar mi. Adapay nga ta sa bali nga aktibidad ama sapol ama isayangkat. Kasano kami ang makaawid? Numarabyan kami... Ha? Lalaki nga armado dagiti si Mangpet? Sino dagiti armado a lalaki? Agoray ka. Diyan may isa ka dagiti armado a lalaki a si Mangpet a kasarsarita ni Mike. Kalugaran mi day jay. Diyak lagi dagbidot. Ni Manong Mark dayjay agayam ni Manong ko. Agam ang muda gayam ka ni Mike. Apay nga armado ni Manong Mark agayam ni Manong ko. Anya ti kayat asawan dayto eh. Dagiti bagbagang armado a lalaki asin mangpot itay ditoy. Isuda dagiti mangsal sa laknib ka dagiti kakalugaran nyo aman nalon. Nangruna dagiti mailupit-lupit. Dagiti mag-agrabyado a kakalugaran nyo aman nalon. Ha? Adamot la kalugaran nyo a kakadwada. Ada ka dem among? Mailasin ko ti daduma. Ngam saan ko a personal ngam mo. Jaklatan ibagbaga agayam ni Manong ko ni Manong Mark. Kasta ka di? Wan Mike. Wan gayam Mike. Sumip ngatan. Kasano nga agawid kami kadagiti kakadwak nga inimbitaran nyo dito eh. Justin, pasensya kan. Medyo delikado nga min dagdakiwas itisip ngat. Iso akat ngat. Iso akasayatan, nagpalabas kayo langan itirabi dito eh. Ha? Diyan may sa atin. Talaga anay ranta pag ginanaan nyo kadagiti kakadwam nga inawis mi. Smi. Sapay na ko mata maawatam. Di mila kayat nga damay isagmak kada kayo. Iso sapay la ko mata di kaagungat ha? Apay ko mga gungatak. Agyaman no kasta Justin. Ken, wan gayam. Di mo kumakunaan naman ang gundawayak ha? Ngam numabalin. O may anak mo tan ititent apag inanaan nyo. Kayat ka kami na makadin na. Ha? Angam no, di mo kayat. Jack mat ipili. Jack mat imbaga, Jack kayat. Saan ka di? Ha? Awan anyaman na Mike. Sige lang. Umyan ka ititent apag inanaan mi. No iso ti konam. Jack maawatan tirik nak iti daydi akanito manang Emmy. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, gaputa iti mismo nga abay ko tinagidaan ni Mike, iti tent ang nagpatnyan mi. Awan mo't ket iti dakas na kunak, taadamot kakadwami iti unag ti tent. Sakbayan naturog kami, nagis-istorya kami pay adwa.
Adadan ang naragsakanak, tadyak pulos ni Namnama, amaikan kami itikas di agundaway, itinaamamok a lalaki, anakat nagan tiriknak. Numabalin la kumamanang, jak kayatan amalpas nagidi kanito. Tapara kanyak, awanan ti karagsakan kanito ti biyag ko, no di dayjay apagteng. Ngamjak la impagarup manang, nga apag-apaman lagayam day di arik na nga imapay kanyak. Gapo ta idi pumarbangonan, kastuyan dagiti pagteng. Justin, agring ka. Justin. Shh. Di ka natagari. Alan, agtignay kan, kartingam. Masapula pumanaw tayo dito eh. Masay, sa dino tayo dagiti kakadwata dito. Agdadan iterwar. Alan, agmurmuray kanta pumanaw tayo dito eh. Aguray ka, Mike. Apay nga daig ka mo apaltug. Jack may palawag ita, Justin. Alakit din. Agtignay kan. Masapula makapanaw tayo dito eh. Tara, Sam. Diyos ko, anya ito di mapaspasama kanya. Apay akadata pimanang kami tinagpak niyan may apas at di kabakiran. Kan, sa dino at di papanagni. Apay akas to'y matan. Kasano ito? Lumaban tayo kagabang! Laban! Ay, Diyos ko, agpipinaltugdan. Ay, Diyos ko. Kagabang! Labanan tayo ng gitika, Dusor! Lumaban tayo! Ni Mike Dayjay, makipimpinaltugan. Justin! Dalasang! Dito oy! Nagigigayang dagiti kakadwak nga inawis ni Mike. Sumurod ang katakwada. Mas pala makadayo kami tinay sa lugar. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Di mo itunog nga dadaka sa mapasamak kada kami. Tulungan na kami, Diyos ko. Tarabayan na kami. Diyos ko, agyaman ak ta nakaawid ak, ngawan da ka sa napasama kanyak. Uray dagiti kakadwa ka agtutubo nga inawis ni Mike. Natalgad damat. Natalgad kami ang nakasubli dito lugar mi. Mamati ak ngawan pangipagaanday tinagbalin apadas mi. Tasigurado ang maong tanda. Naingat nga min abilin dagiti panglakayon dito lugar mi. Asaan kami amapan iti dayja kabakiran. Diyak mo't amo nga ijay ti pangikuyugan kada kami ni Mike. Sapay la kuma, tasaan ang nadlaw da tatang adyak kayam nagawit iti rabi eh. Justin, anak! Agring ka dikan! Agbiyahe ka pa'y ita nga agpabagyaw, anak ka! Ni tatang Dayjay. Justin! Uwan tatang! Umayan! Agyang manak. Sigun iti jarti amak amangay ayap kanyak. Di na amo nga itay laang asimang putak diti balay. Agsagana akon. Tagbiyahe ak gaya magpaiso itang agsubli di bagyo. Agtignay akon. Sayang. Diyak man lang nakapagpakada itinasaya at ka ni Mike. Takas demot nga minan tinapasamak. Naimbag ko manood da cellphone na. Ngamawan mat, tama iparit ka no kadakwada. Anyatan tinapasamak iti pan nakirangat da. Kumusta damat ngatan?
Nakapasyar kayo mo't diti boarding house ko diti Bagyo, tatang. Naimbag man? Siya kung tiimbay nang isurot kadagiti masapol mo dito Bagyo, anak. Ta saan amasangon ni Manong Mau? Apay ngamin, tatang. Makumikom ni Manong. Medyaw, kung saan laaday ta, Justin. Nabara pa'y lang amin ti sitwasyon ija ayan tayaw. Ta nagre-renupak dagiti rebelde kung dagiti militar. Ha? Rebelde kan military kunayo, tatang? Wen, anak ko. Iti kabakiran na pagbutbut ngan tayo apapanan ta agdinamag nga dagom umok nga armado alalakay. Anya? Day datag pa'y so Justin. Katamam, adda napapatay ka dagiti rebelde. Ay namakla at kalakit din umaamuam. Ha? Sino, tatang? Hindi nga'y Mark akalugaran tayo agayim mismo ni Manong Mau. Anya? Day kataag paisaw. Asino nga'y timang ipagarup a rebelde magayam ni Mark agayim ni Manong Mau. Kinada pa'y may saan napapatay iti enkwentro, Justin. Sino, tatang? Jay dayo akaedad mutla da Mark kan Manong Mau. Jay pangulutan akanayon ang makisarsarita kadagiti kakalugaran tayaw. Jay kunana nga estudyante jay Manila. Ay na rebelde mo't gayam. Isaw ti may sa kadagiti napapatay. Anya? Oo na yan. Awan apulos tinang ipagaraw. Rebelde gayam dagi jay adayaw ang naisarong ijay lugar tayaw. Diyos ko, ni mahiklakit ti tidakdakamatan ni tatang. Amay sa kadagiti napapatay. Sa anak lakit di nga agbidot. Oh, Justin, apay na paulimag ka, anak? Ha? Awan, tatang. Awan. Dakkel tinagbalin nga epekto kanyak ti impadamag ti amak. Idi simmarongkar iti boarding house ko, idi agad adalak paylaang manang Emmy. Ni Mike ngamin ti may sa kadagiti napapatay iti enkwentro. Sa anak lakit di nga agbidot. Kayat man tilwak ti agarubos kadagidi akanito, linapdak, tadyak kayat amakadlaw ti amak, kat amangan no pagdamagan na. Sumagmamano nga aldaw asa anak-anak astrak iti pagadalan mi manang, gaputa talaga ariniknak tinapasamak. Kinupikupak iti barukong ko ti saem ti ipupusay ni Mike. Ti damo alalaki anakariknaak iti ayat. Aklonat ka damot rims wa agurak kadagiti military. Taapay amasapul a pumatay da kinunkunak iti bagik. Ngem iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ana amiris ko nga awan basol dagiti military anakarinnupak da Mike. Gaputa ar-aramidan dalaang ti pagrebenganda, tapno mapagtalinaed da ti linak ken kapya. Gaputa agdadata met akameng ti rebelde a grupo, ti lalaki a nagpitikan ti pusok. Ininot a naawatak ti amin, kang runaan ti sinangputan mi iti kabakiran, idi inawis na kami ni Mike. Daydi gayam ti gundaway apanang selebrar dagiti makakanigid a grupo iti bukod da a Cordillera Day. Maisupadi iti pudpud no a Cordillera Day amasel celebraran tunggal Hulyo 17. Gapu kadagiti napanagnakak anang waknit iti isip ko, naksayan ti sakit tinakam ko iti napasamak ka ni Mike. Ngem nagtalinaed ti sugat iti pusok iti ipupusay na.
Nakariknaak iti asikan kuana, gaputa mamati ak akas iti dadduma, naalilaw mo't ni Mike iti awan kwenta na nga ideolohya nga ikamkampanya dagiti makakanigid a grupo ken manangalilaw at tao. Ti panangisalaysay ko iti padas kumanang ket umuna nga agpang tapno mapalubusa kon tiriknak iti daydi Mike ket mga barwananak iti naulimek a panagbiag. Agyamanak manang toy pagayam mo, Justin. Justin, maawatak ti marikriknam, nang runakat damo nga ayat mo ako nam ni Mike. Talaga na saem, ngam ti pagyamanan tayo laengen, nasapa na amwam ti kinapudno, tama siguradok pagayam ko. Ad-ad ako maasaem kan sakripisyo tinapasaram, no nagbaligi damat anang lilaw kan ka. Husto ti desisyon mo ang mga barwananen, kat di ka paibalod itinapait kan nasaem anapalabas, nga intunda dagiti manangal lilaw at tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Mario, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Alonso, Kailin, Kanduran family, iti Paracelis Mountain Province, from Margie Alonso iti Saudi Arabia. Giyawan ken Dawadaw family ken kasinsin ko ani Madam Leeds from Christine May Dawadaw ti Rizal, Kalinga. Makablaawan ni Nanay Norbilita A. Damaso, Eileen Z. Damaso, ken Damaso family from Joel Damaso. Shout out kada Jasmine Rivera, Mar Bagasul Bagasul, Julie Lacar ken Virgilio Salem. Gutierrez ken Pascual family dita Mantakdang, San Quintin, ken amin at taga Prado Umingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Anak ko ada Ayla May Joan ken Gian Alea Faye, ken lakay ko ani Joselito Galapon dita Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Makablaawan ni Vince Cruz ken Pinto family dita Pangasinan, ken Esguerra family dita Cagayan Valley from Roxanne Esguerra ti Saudi Arabia. Lakay ko ani Junjun Taberna ken anak ko ada JR ken AJ Taberna from Nuvelin Taberna. Shout out ken ni Jade Elial. Makablaawan ni Rochelle Pascual, Vivian Colcol ken Marivic Elarde from Corazon, Balaan. Thom Bumayet dita Baguio ken Jillian dita Paris from Ronnie Alonte. Shout out ken Lynn Concepcion, Macleo ken Marcen Concepcion. Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Mario. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pay iti naimbag nga oras. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a programa.
Sapay kuma, tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda itinaimbag akasasaad. Ilingad na klaangan manang itinagan a Mario, ngam dispensaram no jakon ilanadpay ti address ko. Ije lugar mi kanayon mi adengdenggan day ti adrama, nang runa no agdudupong kami nga agkakaaruba, wano uray madama ti trabaho mi. Nalaos ti panagyaman mi ta intuloy yugayam day ti a programa iti YouTube. Adamot pakasarita akayat ko nga ibinlay nga maisupadi daytoy kadagiti pakasaritaan nga intay nangagan. Katnam na maag a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a padre de pamilya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang Emmy. Nagatang mo ka di amin nakasapulan nagatanga, mason. Wala kay, agawid tanta ni Aldawon. Sapay kastaunay adagaang na. Sige nga rod. Mapantan iti paradaan ti tricycle. Ni. Apa nagado ti tao iti dayta banda. Ay katanya pa'y ngay, dagitay agtay-taya dagitan iti suki da akubrador. Ay una niya. Hindi tangagpay si tayong dagiti kobrador. Talaga mo ta. Kanya-kanyang sukyan niya. Oray ti panagtaya. Wen tada kano tay kubrador aswerte. Kanayon nga da mga bak atayador na. Kastaya. Kaya. Dahil ako, brador ti pilpilaan daw. Sigun nga min iti sukik iti si daan, nakapangabak kano day ta akubrador iti dakkel agatad iti kalman. Ha? Sapay damo na kano ti agtayaken kwa na di nangabak. Ne. Ay, kumayat nga ron, ano kasta bakit? Bakit? Ason, padasin taman mo tagtayakan kwa na. Anya tamom, ang mga numasirtyan tamit. Anya? Ay, saanan? Ang mga no kanayunam ton ti agtaya. Saan? Bakit? Alan isupe ang mainayon iti kwartata ng mga bakta. Umay ka na. Anya kalakit din aya. Sapay ipapilit mo. Marikriknak ngamin, ason. Mga bakak. Isungayin tan. Agtaya ta. Pasensya ka na, son. Naimasan mi mo tindagis istorya ka ni Pari Pictaw. E di agbalaw kami. Ay sos, nasipngat magaya mo yun. Anya yati ginagaram iti balayda. Dinamag ko ngamin no matuloy di kontrata na trabaho. Ta, sigun kan kuan na. Alain na kanong agkarpintero. E di kabangibang nga ili day jay. Kat matuloy nga rod. Uy, nason. Mangrugi kami nindon bigat. Nasayat mo tani. Nagrigat ti mabakante. Sapay ato ti kasapulan dagit anak ta. Wan nga rod. Among bakit ngayon niya tinagin istoryan may. Anya? May papaniti may sa apada na kontratista. Ay nason, nagswerte si ka. Agasam, rimwar tayo alagaan na numeraw kat nagdakkel ka no titinamaan na. Dakkel tadakkel mo titayana. Oray ata nabawi na mo tadagaw sa son. Makapaapal dagiti kakasjay. Instant money ko naman. Asos, taanya ko mati apalam. Narigat dayta, tapangabakan na kaiti maminsan, ngam maminpulo kamot amaabak. Anya kamot tinason. Di mo ka di konkontraan. Isupe a pangalan iti mainayon iti gastusin ta para kadagiti kasapulan tayo kadagiti ubeng no bilang mga bakak. Ay na, narigat ti mangnamnama iti swerte nang runa iti sugal lakay. No kayat mo ti bumaknang, nasaysayaat matlaang no aggapo iti nasayaat, iti panagsalukag, saan nga iti sugal. Awan pa'y napuuta ka bimak nang gapo iti sugal. Adamot ason? Ada siguro nga maibus matla adagos, nang runa no dimot ammo jay na nga bakter aramiden na. Sansanon nan ti agtaya, aging ga iti maitayanan tumatla amin nga inabak na. Ason? Ay, saan? Yakla kaya ta sansanam ti mapanagtaytaya, Mario. Madamag kulak ka na yun ti panagtayam, makitam.
Ason, inakagtrabahon. Itarog yan mi project ni Pare Picto. Agan nadkalakay, narigat ti trabaho iti construction. Wun ka di bakit? Di nakapagdanagan. Ada di tantay balon mo. Kompleto daytan, pati inumam adanom. Sansanam ti uminom iti danom, ta sobra ti dagaang na. Win. Oo, nailaki day tapan ang ilalan ay ha? Siyempre mo't amok anadagsan at trabaho ti construction. Isa pagyamanak launay, ta saan ka napili iti trabaho, lakay. Bakit? Narigat tagpili-pili ti trabaho itapan na win. No, kabailan lakit day. Sige adagos. Masapol ang maipaay ko ti amin na pagkasapulan niyo. Masapol nga agsalukagak nang runakit saan mo't abak nang to'y nakiasawaam. Sana bale, tanaanos kan manangipatag kamat. Aha? Awan makunakken ka, lakay. Oo, mo daytan. Malangaraw din. Mapanakon. Si Kandi makaamo dito'y balay kan kadagiti anak ta. Talagang adulat tatagtay taya. Nay, Mariaw, si ka magayab. Agtaya ka kadimart. Ay, saan tata? Umay kakigdain. Anya ti amam no swerte kay ta. Amam, adaman pinangabak day ta kubrador itay laang. Iso apilpilahan damanan. Kastaya. Ang mga no, sa anak mo't lang mga abak tata? Ay, sos, di kagdanag, Mariaw. Amam matasag paminsan lang nga dumtang ti swerte. Alakigdain, umay kang tagtaya ta. Sige man lang ngayon. Ang mga no, mga abak ngagpaisaw. Anya ti numero ay apanggap mo atayan. Jay, sigod nga lalaga ako na numero tata. Malakaraw, umay kan. Iti lugar mi manang, maisa pagliwliwaan dagiti kalugaran mi, ti mga nunsyo kadagiti paspasamak a makitkita da, sadan to tayaan. Adamat dagitay maiparna a makaswerte kat mga bakda. Jakman amo manang tamaysa akmet a naingganyo nga agtaya, aging gaadyak na pupuutan, kat naigumonak metten nga agtaytaya. Tatunggal lumabas sakiti ayan dagiti kobrador, maawi sakmeten nga agtaya. Tunggal agretira ak iti pagtrab-trabahuak, saan ama balina sa anak a dumagas ama panagtaya. Iso at tunggal trabaho ama ijaya kanyak, jak paluspusan, tapno adda pangalaak iti pagtaya. Nanang, ada project mi di school. Ada masapol lagatangan mi. Ada ka di may tadyo kwartak? Orayan tapay ti sweldo ni tatang mo anak ko. Sana bale ta Sabado mo't ita. Sweldo da iti construction a pagtrab-trabahuan na. Kasta ka di nanang? O sige nga rod, pakibagayon tulangan ka ni tatang. Masapol nga minin na makagatang akin ton bigat. Sige, di ka agdanag anak ko. Apaman a sumangpot ni tatang mo, ibagak adagos, tapno mailasin mi ti maitadmikan ka. Agyaman ak nanang. Ala, ingkag pudlasan anak ko. Madamdamalaang, at damot tan ni tatang mo. Apay nga itakalaang, nasipnutan na. Pasensya ka na son. Adapay ngamin, dinagas ko dya ilay. Ay, wan gayam, adda ka no masapol ni boy inton bigat. Adda gatangan na para iti project da eskwelaan. Nagsweldo ka din? Oo, bakit? Nagsweldo kami. Antoy. Ha?
Dayto ha? Dayto lang tinasweldong lakay? Pasensya ka na, son. Nagtayak ngamin bareng mga bakak. Iso pa mainayon iti kwarta tayo. Anya, kunak mano inidyamon ti panagtaytayam. Anya kamutan lakay. Nagado ti paggastusan tayo ita. Naalam pa ilaang tinagtaya. Anya tamom no mga bakak kason. Di adda na ayon ti gastusan tayo. Ay, manipod nagtaya ka. Diyak pa'y napuutan anangabak ka. Di ka pa'y nagnakam. Nagadon ti naibus mo akwartaga po iti panagtaytayam. Agsardeng ka kumamutan, Mario. Uwe na son. Maudi daytan. Promise. Makita mason, kung naktumot ka. Nangabakak. Ha? Adan inayon kiti swildok nga inyawat ko ka. Mabayadam amin ay nakasapulan na bayadam. Gatangan mo ti amin na masapsapul tayo dito balay. Balay. Imbag man. Sana kaya tasangon da ito'y nga anamungak ti panagtaytayam. May mayat matlaang no nasaya at awagas ti paggapuan ti kwarta tayo. Bakit makita mo? Dakil at tulong to inabak ko. Basta, jak kayat nga agtaya ka pa'y. Huston, tanapadasam matan tinangabak. Nanang, nangyagak iti abastuyo ka ni tatang. Nay, nagadumot tanday taason. Nangalaam nga iti gatang bukadag ita. Intad ni Mario, nanang. Nay, adan sa hadapintas at trabaho ita ni Mario Kaano pa'y anak kao? Sana ti sweldo na tinaggapuan day ta, nanang. Nangabak iti panagtaytayana iji ili. Anya, kaano pa'y anasumok na ti agtaya? Imbag man tanangabak. Italaang anangabak, nanang. Amok akanayon nga agtaya. Iso akanayon ko mat atob nga ron. Ayun anak kao. Di mo baybayan ang maigumon iti sugal ti asawam. Wan, nanang. At taman gayang babayadan mitan. Masapul mi man ti kwarta. Sigurado nga pag gusto lang man ti sweldok italawas. Mariaw, dumagas ka pa ngagtaya. May salaang nga taya. Anya tamaw, ang no swerte mitangal daw. Masapul ko talaga ti kanayunan na kwarta tata. Amangan no jak mangabak. Agtaya ka din. Ang mga no mapasarunwan day panangabak mo iti kalabas. Dakal mo tatulong day jay saan ka day. Talaga tata? Dakala na inayon iti budget. Sana na kaya't ni bakit kung agtayaak pa Ay sus, panasam ki day. Ay dataw, napiksa day ito ang numero ita. Iso nga adaw, agtay-taya. Kasta sa bagay, ang mga no mapasarunwan nga agpaiso di pa nangabak ko niya. Isupay mo't ang makatulong no bilang mga bakak. Malan, agtayakan. Dahito ang numero ti tayaam, ta iso ti mayat nga anunsyo ita. Sige man lang, ang mga no swerte ang agpaiso itangal daw. Uray kasano ti panangliklik ko iti sugal, talaga adjakon maidyan ti agtayamanang. Nang runa no kasjay alumabasak iti pagtatayaan, tunggal agawidak nga agapu iti pagtrab-trabahwak a construction. Napadasak nga minan tinangabak iti dakkel agatad, iso anang namnamaak a mga bakakmanan.
Apag gusto lang amin apaggastos mi iti inal daw, pasaray kurang pa iti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Iso nang namnamaak a makatulong kanyak ti panagtayak. Napigpig sa ti temptasyon kanyak nga agtaya, ngam ti panangpatpatigmaan kanyak ni baket ko. Agingga iti dandani maitayak amin ng asweldok, manang Emmy. Oh, apay nala daw ka manan ang nagawid. Amang ano sa dino man laditan ti dim magasam. Bakit? Ado tinaskan agatangak inton bigat. Awanan ti abasto tayo para inton sumaruno a Domingo a panagsweldo manan iti construction. Nagsweldo ka matita, saan ka de? Bakit? Nagsweldo kami. Tayo? Ha? Daytoy la ang tinasweldong Mario? Kat diretsong matitrabaho? Pasensya ka na, son. Nakita ngamin tayo la kaya padak atayador, itay limaba sa kaya palengke. Anday baga na kanya ka napigsa nga anunsyaw. Iso ang nagtayaak, barang agswertiak manan kat dakdakil ti maiyawat ko kun ka. Anya, dandaniin tayam mat amin ang anasweldom. Awanon tinabati. Kasano pa'y ngay amayanay ko daytoy kadagiti pagkasapulan diti balay. Pasensya ka na, son. Sana bale, no mga bakak, at danton mayawat ko kun ka, at adupay. Kat kasano no di ka mangabak. Pangalaan tayo nga itigatang kadagiti pagkasapulan tayo diti balay. Si kamot, di mo ngamin kunkontraan Amok ang mga bakak manin. Oray po utam. Anak, bumangon ka ditan. Agar mo sarkan tapno saan ka amala daw iji pagadalan. Nanang, sana ka sumrak iti pagadalan. Nagmadi nga mintiriknak. Ha? Ne, apay anak ko. Aya ti marikrik nam. Nan, dapadapan ka man. Ha? Ay na, nagbara ka anak ko. Kasla maulawak pa'y nanang. Ay, sige. Saan ka nga rod bumangon? Tama nga numaulaw ka. Urayan nak tay nak mga ala iti agas. Nasken nga agtumar ka. Tapno bumaba ti gurigor mo. Lakay, jak pala pastor ka ni Boy iti pagadalan. Aggurigor mo ton. Ne, apay ngay. Kalat sa amot day ta. Uwan nga rod. Mayat pa'y matidikal man na si Mangput manipod pagadalan da. Sige, pag inanampay nga rod. Nagdaga nga unay ti panawon nita. Amang ano na ikawa mo ton. Paliiwag nga agmalmalam. Ngam no saan lata bumabati gurigor na. Masapol nga ipantan iti ospital. Uwan na, son. Sapay awan kwarta tayo. Ha? Awan na pulos na idulin ko. Tanausar ko mo tinabati asweldong. Pasensya ka na, son. No, jak ko maintay at idadaw masweldaw. At ako man ay duldulin mo nga orekas kasanaw. Naku namon. Naman niya nga rod ngay. Naitayam nga rodon. May babawin pa'y. Ano apay mo't nga mina nagpasulisugak man na. Kunakmot nga idjakon tagtaya. Dayta nga rod, ti bagbagakken ka. Anya nga ita. Nabak ka nga rod. Saan apor ke na nga baka iti na minsan iti dakkel a kantidad kat masansanan dayta. Igumon na kalaang dayta abisyo.
Ason, Dagiti kakasti apasamak ti pampanunutek lakay. Kasano no da emergency. Anya nga ti pangalaan ta. Bumulod ka manan kadananang. Mababain ako na mapandumawdawat wenno bumulbulod ka dakwada. Tunggal ada kasapulan tayo. di kagdanag bakit? Saan na maulit? Talagang idyakon tagtaya. Agbiro kaklangan iti mabalin ko apag sidelinean tapno da mainayon iti masuswildok iti construction. Kumusta nga Japo kason? Naibagan ni tatang mo naggurigor kanumot gayam idi kalman. Iso asaan anak kaserek iti pagadalan. Nasayaat mo tananang. Jak pa'y pinastrok amangan no mabignat. Ay, agyam anak. Kunak no anyan tinapasamak ken kuana. Narigat nga may naggurigor ti ubeng. Nang runa numanungal daw. Sapay ipagna naman itanti dinggay. Wen nga rod nanang. Naikawa siguro itinakaro a kinadaga ang ti panawin. Ay, naimbaglaangan. Kunak no itaray mi ni ospital. Kat, anya nga iti kunan ni Mario. Nagdanag mo titikas taunay ananang. Nang runay di imbagak, ano saan pa'y nga agbaliw tirik na ni Boy, ipan mi ni ospital. Amo na ngamin nga awan kwartami a pagpa-ospital. Ita, amo na antirigat no da emergency. Barang naka-Amerisan nanang, tapno sardangan nanti kanayon nga agtaya. Sapay kadagito'y naglabas nga aldaw. Dandani maitaya na amin abirok na. Maisursurot ngamin kadagiti tayador adadakkel ti tayada. Ay, awan na, no tumulad kadakwada. Dagitay talaga sumusugal. Ngam, ada pangalaan da iti itayada. Kat iso nga ay amang namnamala ang iti sweldo na iti construction. Ay talagang awan mabati para iti pamilya na no kasta ti aramiden na. Sapay la ko mga rod nanang. Tagbaliwan itatana sa papay. Narigat no talaga na ilumlumton iti sugal. Sapay ko mga rod anak ko. Ason, anto yung tiswildok ita alawas. Aw, Agyaman naklakay. Ne, kumpleto sa tisweldom ita ah. kumpleto talaga tayo Ason. Awan na pulos kurang na. Nasaya at matlakay. Ason, amok nga do ti basol kukun ka kanita anak ta. Namin ano ang nagkariyakan ka nga idyakon tinasumok ka abisyo. Diyak na tungtong pal. Sapay la kumata saan ka maumuma amang pakpakawan kanyak kadagiti nagbasulak kan ka. Sa anak ama uma, gapot amang namnama ak adumteng to ti aldaw ama kaamiris ka. Asaan anasaya at para iti pamilya tayo ti aramidem. Amomot nga ipatpatagda ka. Isong ikikanda ka iti tsansam agbalbaliw. Agyaman na kason. Idi nagsakit ni Boy. Ijay anak ka-amerisak. Narigat gaya mo talaga ti sasahadan tayo. Kasanon no na ospital di anak ta. Amangan no di ako namot aramidag. Naimbaglagan ta gagangay lang tinagbalin na sakit na. Lakay. Iso nga ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan ken ka bakit. Talagang agbalbaliw akon. Ipamaysak lang ti atensyon ko kada kayo iti anak ta. Iti trabaho. Para iti masakbayan ta. Masakbayan tayo asang kapamilya. Katsapay la ko ta saan pa anala daw ti amin. Agpaiso ko man dagita akarem Mario. Diyak amo no aginggat kaano ti panakaawat ko ken ka. Ikarikasom. Talaga saan na maulit pa dagiti nagbasulak iti kalabas. Ason, Boy anak, ada pasarabok kada kayo. Tay paborito yaw asidain. Wow! Agyaman ak tatang! Eh,
Apay nga da bit-bit mo lakay. Awan mo ti okasyon Ason, adanam amok aglaklako kadagiti construction materials. Kaya't nakanatagbalin na distributor dito lugar tayo. Ket alain na katao na, tasyak ka no ti makaammo dito lugar tayo. Agpaiso, lakay? Win, bakit? Isong adan na taltalgad at trabaho. Ay, nagsaya aton nga Tapno saan ka unay amarigatan nga agtrabaho iti construction. Yehey! Adan na talaga na trabaho ni tatang. Wen anak, ket maipaikon ton ti amin na kasapulan nyo kun ninanang mo. Adan ton bosboson tayo para iti panagadal mo. Inton dumakilak, kaya't kumati tumulong agbirok iti kwarta para kada kayo, tatang. Wen, dumtang to day tanak ko. Basta saysaya atom ti panagadal mo. Di na kami tultuladan kan ninanang mo asaan na nakatorpos iti panagadal na. So akayat ming agtorpos ka iti kolehiyo. Wen anak ko, para kan ka amin daytoy apanagsalsalukag ni tatang mo. Di ka agdanag nanang. Tatang, agadala ka na imbag. Inton adan trabaho. Saan kanton nga agtrabaho pa'y tatang? Agyan kayong tulaangan dito'y balay ka ni nanang. Ay na, nagsayatan day ta kapanunutam, boy. Ngam kas itinako nami kan ninanang mo. Ita, da kami pa'y lang ti mangipaay iti amin akasapulam. Isong agsingsingpat ka akanayon, anak ko. Wen tatang, patpat gan kayo unay ka ni nanang. Patpat ganda kamat unay anak ko. Anayon alaglagi pamday ta. Podno timbaga ni nanang mo, anak. Ala, isaga na tayong arodon ti umot ko amakan. Taaglalang lang tayon amangan. Namin pinsan ang nagbalbaliwak ket inidyakon ti sugal man ng Emmy. Amok awaga siguro tinamarswa tinapasamak iti anak ko. Tapno makaamirisak ket agbalbaliwakon iti pan nakaigumon ko iti sugal. Adon dagiti napaliiw ko na igumon iti sugal manang ket maasyanak met kadakwada. Gapo ta iti may sa apaset ti biag ko. Napadasak met tikas iti mapadpadasan da. Awan ti manamnama iti sugal. Saan analaka ti biag? Iso amasapol a pagrigatan ken pagtrabahuan ti amin no kayat tayo ti agkakwarta wenno bumaknang. Saan asugal ti solusyon no di ket panagsalukag ken diskarte iti panagbiag. Pagtrabahuan tayo ti amin tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo iti biag. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, pudno unay tinakunam. Awan tinalaka amagunod. Masapol nga aggagat ken agbalin ana diskarte tapno magunod ti tartarigagayan a kinasayaat ti panagbiag. Adumotan tinadamdamag ko ana igumon iti sugal ket kakaasi ti panagbiagda nang runa pay tinairaman a pamilyada. Ado dagiti narangayan ti panagbiagda. Baknang dan ngem nagsublida iti kinarigat gapo iti pannakaigumon da iti sugal. Awan tinasaya at pagbanagan no sugal ti ipangpangruna. Sapay kuma, taagnanayon ti kinasaya at ti panagbiagyo a pamilya, kan agtultuloy ti swerte adimtang kan ka, tapno maisaganam anasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng Maria
nais kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan asusan at taga Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da anti-ason, anti-ising kan anti-suling Villanueva, nang runa ni Michelle Villanueva Mina, kan amin akamang ti Villanueva kan Kalika family, iti Ubog, Bangar, La Union, kan Sudipan, La Union. Shout out kada Grace Agtina, Imelda Velasquez, Angelo Asitura Concepcion, kan Danley Orduña. Amin at taga Baculodan, San Felipe East, San Nicolas, Pangasinan, from Federly Ferrer. Lakay ko ani Reynaldo Jose, anak ko ada Jo Marie kan John Ray, from Josephine Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Makablaawan nilakay ko Samson Sabado, Sandaga kan Sabado family, kan amin akabagyan kan Kabaryo ditoy Upper San Agustin, kan ti Shadow Hunter Riders Club, kan ti Presidente da ani Ninong President Ducati Alonso Vlog from Joan Sabado. Lakay ko ani Jem Lawrence, Marcos Lorenzo, kan anak ko Adayanyan, kan Faye iti Cagayan. Shout out kada Jermeline Gayon, kang 4138, Remelin Gabriel, kan Flory Medina. Pamilyak di tatangadan San Quintin Abra, kan iti Kabit-Taogan Santa Catalina, Ilocos Sur. Shout out kada Mariel Gutierrez, Nati Agustin, Maribel Bowat, Belinda Ramos, Ana Delfin, Adela Vergara, Susan Ronquillo. Makablaawan pa iti Giyawan kan Dawadaw family kan ni Madam Joy from Christine May Dawadaw. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Susan. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube channel yo. Nang runa ideadak pay laeng iti balasiw taaw. Dahiti ngamin tinagbalin aliw-liwak iti kaaddak ijay. Ken makadengegak uray madamaak nga agtrab-trabaho. Addan asawa ket adama isa nga anak mi. Naawis mo tirik na kamang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti kadaraan nga adda iti balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Adda akon bakit? Ay, makabannog tagmalmalam nga agtrab-trabaho ti construction. Nangro na kat nagdagang ti panawin. Ay na, kasta unay tilingat mo, halakay. Ala, agpalas ka, tapno saan ama magaan tilingat na talikod mo. Wan bakit? Ay wan, ayan ti anak ta. Impan ko itay di tabalay dananang, napanak kami nakitsenda itay. Kastaya. Sige nga ron tagpalas akon. Tasya akon ti mapan mga lakan kwa na itayan dananang. Sige man nga rod lakay, ta isaganak mo ton ti pang malaman tayo. Tapno makaina na ka masapa. O sige nga rod. So saan, bolood man tayo martil yun ni Nardaw. Apay, anya manon ti aramidon nyo, tatang. Mistimar lang tayo tugawan na perdi ti saka na ata kailalamot ano saan ama o saan. Bayan nyo ka din, tanin to nardo ti mga ramid into nawan trabaho na. Ay saan anak ka? Kakaasi lang nga rodan di asawang mag-construction. Pudnot ako nayo, tatang. Mas asya nakatalagan kan kwa na. Nagasat kakit di ata kas kaninar daw ti nakiasawaam.
nagagayt kan narespeto kadagiti nakaikamangan na. Pampanunutok nga rod no kasano ang matulungak, tatang. Kasano ko maamatulungam? Agtrabaho ka? Kasano di anak yaw? Adda kayo mat ni nanang. Mabalin ko latamot nga ibati kada kayo. Sa bagay. Ang ting-ting manaimbag ano anyaman day tapang panonotam anak kaw. Abang ano saan mo't lang nga umanugot ni Nardaw. Day tangarod mo ti pampanunutok, tatang. Sapay kayat na nga isulaang ti agtrabaho para kada kami kan ni baby. Adda kada kayo nga agkinaawatan, no? Anya ti pagsayaatan yaw. Ti pagsayaatan ti pamilya yaw. Nangrunak at dumakdakkel ti anak yaw. Dakdakkel ton ti gastusin yaw inton agiskwilan di apukaw. Wan nga rod, tatang. Sapay ko maata umanugot anyaman ti mapanunot ko awagas tapno matulungak. Naibagabot kanyak di tatang baw. Akasla, kayat mo kano at tulungan ng agtrabaho nila kay mo, Susan. Kastarod ti pampanunutak, nanang. Mas asya na kamin kankwana. Maringrigatan ng agtrabaho iti construction. Ay, talaga narigat ti construction, anak ko. Ang daytamot nga rod ti amu na trabaho. Wen nga rod, nanang. Saan mat ngamin anakalpas iti panagadal na padak? Naimbaglaangan ata na sursuro na ti ag-construction. Kahit, anya ngay nga raw ti pampanunutom nga itulong kenkwana, anak ko. Anya nga tano, agabrodak laangan, nanang. Ado ita ti agkasapulan iti domestic helper. Kan may sa, kasla nabibit nga agaplay iti abroad ti babae. Sigurado ka kadi iti dayta pampanunutom, anak ko. Ay, saan akasla ka na ti mayadayo iti pamilya? Nang runa kat dua pa'y latitawan ti anak yaw. Iso nga rod akayat ko kumati agabrod itan, nanang. Tanapigsa kayo pa'y kanitatang. Matulungan nyo pa'y ti asawak amang taripato iti anak ni. No may papan iti dayta abanag. Awan problema, anak ko. Madadaan kami at umulong kada kayaw. Hangam ti parikot. Amang ano di nakapalubusan ti asawam. Ikagumaak ang lukuyan ni Nardo, nanang. Talaga kayat ko atulungan. Tapno maipayan mi itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Ay sige padasa makasarita ti asawam. Bareng umanugot iti kayat mo mapasamak. Lakay, adda ko maibagakken ka. Ni, anya day ta, Susan. Susan. Umot lagay marabin yung nakaserseryoso ka pa ilang. Adda ko maisingasin ko. Kat sapay ko mata maawatan nak. May papanitan niya aya day ta. Makitkitak ngamin tirigat mo amang isaksakad iti panagbiag tayo. Kakaasi kang agtrab-trabaho iti construction. Iso akayat ka kumatulungan. Anya? Tulungan, nak? Ni, kasano ko ma? Bakit? Kayat ko kumati agabroad, lakay. Anya? Ay, Anya? wun. Kayat ko ti agaplay a domestic helper iti Hong Kong. Kayat ko ti makigiddan ka ni training. Agaplay mo't ngamin. Susan, narigat na itatrabaho. Sapay ado dagiti madamdamag tayo ang makatumpong da iti nauyong amo. Iso akakaasi da iti pagtrabahuan da. Saan nga agpapada ti employer? Adamot dagiti nasisingpot. Anya ti ammom no nasingpot to ti agbalin nga amo. Kasla narigat sa daytabang panunutom, Susan. Sige, lakay. Palubusan na kun. Aging gaan napigsapay dananang kantatang at tumulong kan ka nga agaw-awir ka ni baby.
May sapay day taparikot. Ubing pa'y unay ni baby tapno panawam. Amang ano din na kanto na amamuti anak ta into nagsubli ka dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak dayta? Adamot video call. Di kanayon kayon to ang makita mo't laang iti anak ta. Amo ka saan ka kontento iti klase iti panagbiag ta bakit? Iti bakit? Iti panagbiag ka may papaay ko kada kayo. Ngam ikagkagumakmot ni aramidon ti amin nakabailak. Tapno maitad ko ti amin na pagkasapulan nyo iti anak ta. Saan aday talakay? Basta kaya't katulungan amang isaganay ti masakbayan ti anak ta. Iso a panunutom ko maan na imbag ti singasing ko ken ka. Gapoy ti makitkitak arigat nila kay ko amang manggad manang Emmy. Napanunot ko nga insingasing kankwana ti ipapan ko iji abroad. Katibuk idi ti panag-apply dagiti kadaraan nga agbalin a domestic helper iji balasiw taaw. Iso a kinayat ko met apadasan. Idi damo talaga asaan nga umanugot ti asawak. Ngam inan-anusak nga inalallukoy. Impalawag ko kankwana, kayat ko ti tumulong, aging gaasaan pa'y nga agad-adal ti anak mi. Uray dagiti dadakkel ko, numabalin, di damot anamungan ti kasdi a planok. Ngam talaga nga impilit ko ti kayat ko. Aging ga iti maysa nga aldaw. Susan, talaga kada desidido ka na mapanagtrabaho iti balasiw taaw. Talaga adisidido akon lakay. Para kada tayo matla dagito nga aramidek. Sige, sikatin mo ka mo. Palabusan ka. Ngam no marigatan ka. Agawid ka mutla adagos, kalpasan ti kontratam, ha? Ay na, agyam anak lakay. Sige, makikuyog akton ka ni training ama pan-agaplay iji bagbaga na nga agency. Aganad kayo bakit? Ado ti fake recruiter ita. Di ka madanagan. Dayjay matla nga agency tinagaplayan idinimanang na. Iso akampante kami as an apeke dayjay. Ala nga rod. Rugyan yun nga pag nadagiti papeles yo. Tapno, maka-abroad kayo adagos. Wan lakay, kat agyaman ak unay kan ka. Tatang, nanang, imanugutan ni Nardo nga agaplaya kay Hong Kong. Ay, kasta ka day anak ka. Talaga desidido kan ama pan agabroad anak ko. Wen nanang, mapan kami ni Manila kan ni training inton bigat. Mapan kami ti ayan ti amamuda nga agency. Apagbiit ka no itan ti makapan ijay nga ag-domestic helper nanang. Sigurado ka ba alam day ka at trabaho, Susan? Wen tatang, kat ikarigatak para iti pamilyak. Kaya't ko ida nga ipaayan iti naranyag ang masakbayan. Iso nga agtinulong kami nga agasawa. Basta kan anad ka ijay anak ko, Di mo baybayan tabagim ijay anak ko. Wen nanang, tatang, kat na kayo pala kumati makaamo ka dagiti agamak. Sana bale, takanayon naktumot laang nga umawag. Kan sapay ko tanasing pati ti matumpungak nga amok. Ikararag mi day ta, Susan. Di mo pagdanagan dagiti agamam. Nangruna ti anak yo. Da kami kanitatang mo ti makaambo kadakwada. Agyamanak manan nanang, tatang.
Lakay, naipagnami aminan a papeles mi. Urayan mi kanulaangan ti awag ti agency no kaano ti flight mi. Talaga gaya man adarasan ti mapanag domestic helper ita, bakit? Wen, taado kano ti agkasapulan. Ken kayat da kano ti kaskada tayo. Tanagagat tayo nga agtrabaho. Sapay la ko mga rod, tanasing pati matumpungang magbalin niya amo. Ikararag ko day talakay. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Taam mo na anasaya at matipanggap ko amapan ijay. Ala nga rod, ipapas mo nga rodan natin mang taripato itakin ni baby. Tamabayag to adi mo makadin na. Sana bali lakay. Basta da tsansa, kanayon kayon to nga awagan. Ken i-video call, tapno makitkita naktulat ta ti anak ta. Rumbang laing Susan. Diyak kaya malipatan na kata anak ta. Di kagdanag. Takanayon kun to ngay palagip ken kuana. Nga isutin makagapo no apay nga madayo ka. Tapno agtinulong tamang ipaay itinaranyag ang masakbayan na. Agyaman naklakay. Kat di mo matbaybay antibagim Saan ka unay nga agbannog iti trabahom? Inton makaipaw itak ton iti kwarta, uray sagpaminsan tulaangan nga agtrabaho ka iti konstruksyon. Ipaay munton ti ad-ado a panawon mo iti anak ta. Wan Susan, aramidak dayta. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight kamin kalpasan ti makalawas. Nasayat ni Arno kasta Susan. Oh, isaganam nga rodan ti amin nakasapulam. Wen, isaganak ton lakay. Ay, kamaudyanan na. Makapana kon iti Hong Kong. Kat matungpalan ti tarigagay ko makatulong kan ka. Agyaman ak bakit? No pa'y, maditirik na kiti yaada yung kada kami ti anak ta. Maragsakan ak mutlat na. Tanatong palin tinabayagan at tartarigagayam. Laglagi pa nga ay ayatan ka unay, Nardo. Da kayo iti anak ta. Kat aramidak ti amin para kada kayo a pamilyak. Ay ayatan ka matunay, Susan. Di na kami pagdanagan iti anak ta. Tasya kung ti makaam mo. Ken, oray kada tatang nanang. Balonam ti kararag ko, asapay ko ma. Taagbalin anasaya ti gasat mo ije Hong Kong. Nadanon nga rod ti flight mechanic training agayem ko manang Emmy. Nakaragrag sakak, tanatong palmatlaangan ti arapaap ko amakapan iti balasiw taaw tapno matulungak ti asawa. Ididamo at daamak ko manang taamangan no makatumpungak iti nauyong nga amo. Ngem dinangag ti Diyos dagiti kararag ko. Nasingpet dagiti agasawa nga amok manang. At damay sa nga anak da nga iso ti awawir ko. Makaawag ak matakanayon kanilakay ko ta saan nga istrikto dagiti amok. Kat siguraduak ang makasaritak mat ti anak ko no kasta nga umawag ak. Ngam kadawyan siguro tinasapa anaya dayo iti inana, nadlaw ko nga adayo tirik na ti anak ko kanya. Ngam ikagkagumaak nga ay-aywan, kastamatan ti amana. Naglabas nga rod ti tawan, aging gaadimtang ti panakalupas ti kontratak, manang Emmy. Lakay, kumusta kayon? Masaya at kami mat dito nang runat anak ta. Uray da nanang. Oh, nakaawag ka man, Susan. Uwan lakay. Maipanggap iti panaglepas ti kontratak. Ni, unyag pa iso. Nagbita naglabas ti aldaw. Malpas gaya man nagpaiso ti kontratam. Ay na, makaawit kan bakit? Daytarod ti ibagakken ka. Amumat nga agrinyo ak iti kontratak saan ka di. Kailalang amin, tanasingpet dagito amok. Ngam,
Amang ano sa anak pa'y ang makaawid lakay. Adamin ipakpakaasi dagiti amok. Ni, anya kay teta? Numabalin, sa anak ko mapay nga agbakasyon ita. Mapan ngamin dagiti amok iti Spain. Kat kayat dak nga isurot, tawan ka no ti agaw-awir iti anak da. Anya kay ti ko nam, Susan? Kunak ang urayak ti desisyon mo. Mabalin ka di, Nardo. Sayang mo ti oportunidad. Makapanak pa iti Spain. Katatakan ka na ita, Iso na lang tagdamdamag ang anak ta. Apay ka no asan kang agaw-awid. Makaamo ka pa'y lamang ipalawag kan kwa na, lakay. Amo ka maawatan naktumat laang ti anak ta. Sige, ika gumaak, Susan. Alang Rod, adapay ngamin aramidak. Makaamo ka pa'y ladita, ha? O sige, lakay. Bye. Imawag itay ni Susan, nanang. Agrin nyo kano iti kontrata na, ngam saan pa'y nga agawid. Saan pa'y makabakasyon. Nay, hapay ka no nga, Nardo. Nakisarita kano dagiti amo na nga agrin nyo, ngam saan da pa'y apagawidan. Tama panday di Spain. Adan sa importante nga aramidan ti negosyante nga amo na ijay, kat itugot na kano ti pamilya na. E sa masapula sumurot mo't ni Susan, tapno adagaw awir iti anak da. Sapay agdamdamagan di anak yaw, no kaano ka no amakita na iti personal ti inana. Kunakmat nga umadanin, saan ba't gayam amatuloy? Day tangarod kat nanang. Sigurado ang maupay man ang anak mi. Saan ka no kami nakontento nga iti video call na lang ang makitkita ti inana. Day tati ko na kanyak. Narigat mo't nga ibagak day takan ni Susan. Ta trabaho mo't ti pakasapulan dagiti amo na kankwana. Ala, sapay ko mga Rod, ta saan ang maupay ti anak yaw. Kan makaawid tumot laang ni Susan. Hello? Lakay. Naimbag tayo mawag ka, Susan. Apay nagbayag ka di kay mawag. Matanagan at baygan kan. Pasensyakan, lakay. Kanayon ngamin nga da kami iti amo ka babae iti ospital. Apay, sino ti na ospital? Napanak nagpa-check up. Kadwak ti amok. Apay, Susan, anya tinapasamak kan ka? Ada sakit ko, Nardo. Anya? Kaya ti amo ka dituya kon nga agpaagas. Ngam nagkadkadak. Kunak nga agawid aklaang andi ta Pilipinas. Apay, anya ti sakit mo bakit? Anya ti marikriknam? Okay ka kadilaan? Adda bukol iti barukong ko. Kayat ko adi ta Pilipinas laangan ti pagpaiksaminak. Kayat ko ti ag-second opinion. Kunada ngamin nga ada ka no breast cancer ko. Anya? Agawid ka nga roden. Nasaysayat adito iti pakatamingam. Tada kami dito a pamilyam, ang mga sikasukan ka. Imbagak daytan iti amok, kat imanugot matlakay. Iso amay sa kadagitoy nga aldaw. Agawid akon di ta Pilipinas. Susan, adakan dito'y balay. Tinasayahat, aginanakan. Makita kit talaga saan anasayate marikrik na bakit? Nabanugak lang iti biyahe lakay. Di nakpagdanagan. Kimotong ka bakit? Manipot ngamin idimbagada ti sakit ko. Saan ako na makaturturog? Numabalin. Agawid ako man adagos.
Isumot lagayam ang madandanaganak. Nang runay di medyo nabayag adi kay mauawag. Kastawag. Kastamat gaya man di mapaspasamak kan ka. Lakay. Diyak pa'y kayat ti matay. Ah, Kayat ko pa'y makadan na ti anak tay ti mabayag. Mano atawan na diyak na dinan. Ita, nakulan ti anak ta. Susan, saan ta mapasamak ti pampanunutam? Dakil ti kasi ti Diyos. Amo ka din nakabaybayan. Kan maagasan itan ti kasta sakit. Iso adi kagdanag. Lakay. Kalpasan na makainanakay ti sumagmamanungal daw. Mapantanto nito ospital. Mapantag second opinion. Katno niya ti ibaga ti doktor. Aramiden ta adagos. Tapno saan ako maharo ti sakit mo? Kayat ko na makita ti anak ko. Oh, sige. Tama pa na kita enda nanang. Inaksukunan ta anak ta. Ibagak mo ten kada nanang kantatang nga addakan dito'y balay. Ay nasaya at nakaawid kan Susan, anak. Madanagan kami unay kan ka. Huwag nga rod anak ko. Ay sus, kimbutong ka. At da ka di marikrik na malasakit. Awana nang. Diyak nga rod mo. Takalaat mo't dahi ti napasamak. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagaya mong sakit ko. Naamwak laangan ti amin. Idi adda na arikap ko abukol dito'y barukong ko. Ala, di kaagdaan nag-anak ko. Addakan dito'y. Mapan kayon ton agpadoktor ko ni Nardaw, apaman ama kainanaka. Huwan anak ko, tapno masigod. Kun tapno maamuan tayo, no agpada tinakita da sakit mo ija Hong Kong. Napananggayam ni Nardona nang napan na sinurot ya nakyaw. Kalaat nga min arimwar itay. Uwan nga rod nanang. Kaslaaw na pulos iiliwan na kanyak. Anak, amang ano maikawala ang Japokog. Mano atawon ngamin adi kay nagkita nga agina. Obing pa'y unay idinapan ka ijabalasiw taaw. Kastoy gayam tirik nana. No di nakakayat ti anak mo, tatang. Di mo panunutan day ta, Susan. Rugrugilaang day ta. Maya si dagtumot la tirik nanakan ka, kabayatan di pa nagdenayaw, dito'y balayaw. Ala, di mo panunutan day ta anak ko. Husto ti ko na ni tatang mo. Maya sa dagnan tumot la tirik nanakan ka. Positive lakay. Ada breast cancer ko. Susan, Matayak ka din lakay. saan? Saan ka nagsawi ti kasta? Maagasan ka. Kas ko na ti doktor. Adda dagiti rumba nga maarami tapno maagasan ka. Patib karam ko mati pakinakam mo, bakit? Diyak pa'y kayat ti matay lakay. Nangrunag at nakadadayo pa'y laang tirik na ti anak ta kanyak. Manipon si Mang Patak. Ijayan ayan dalola ng agigyan. Dinak pa'y pulos kayat akasarita. Susan, di mo pa kadanagan dayta. Siyak ti makam mo. Ininot tumot lang amaya si dagtirik na anakan ka. Tinapatig itakit maagasan ka. Lakay. Rugyan tangi paarami dagitin singasing ti doktor tapno maagasan ka. Amo ka din na tabaybayan di Diyos. Amok ang maagasan ka pa, Susan. Ikararag ko na ita, Nardo. Kaya't ko pa'y asulnitan dagiti nagkurangak ka na kayo nga agama. Kaya't kayo pa'y amakadan na iti mabayag. Kaya't ko pa'y arik na tinabarang arakop kanyag ti anak
Mapasamak amin dagita, Susan. Basta dita umibot iti Diyos. Isu ti pagkamangan ta iti kakastoy akan ito. Dita maawanan iti namnama. Maagasan ka pa'y bakit? Maagasan ka. Nagsakit a panunutan tinapasamak kanyak manang Emmy. Tunggal malagip ko tinapasamak, kasla mabriat ti barukong ko, nang runa no makitkitak dagiti agamak. Diyak lang arudan nakadan na ida iti naunday a panawen, nga iso ti imadaywan tirik na kanyak ti kakaiso na nga anak mi, na addaanak pa'y iti kastoy a klase ti sakit. Naoperamot ti barukong ko manang, nga madama ti panag-chemotherapy takasapulan dayta. Sumarunon tumutten ti radiation. Narigat ken nagastos manang. Tilaeng pagyamanak ket nakaurnong nilakay ko, babaen kadagiti impaw-paw it ko a kwarta iti kaaddak iti Hong Kong. Isu na laeng tamausar samot amin a pagpaagas ko, imbes ko a mausar ti pamilyak. No pay kasta, mangnamnamaak nga umimbagak, ket ipalubos ti Apo a makadennak pay iti mabayag dagiti agamak. Tapno ininot a maisubli tirik na kanyak ti anak ko. Ket masulnitak dagiti nagkurangak kadakwada, kabayatan ti kaawan ko iti dennada. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Susan. Susan, pagayam ko. Naimbagman ta na panunot mo tinagawid dito Pilipinas, tapno dito'y kang agpaagas. Sabali ngamin no adda ka iti den na ti pamilyam, kabayatan a makigubgubal ka iti sakit akimpot ken ka. Dayawag mo ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti kanayon a panagkararag mo iti Diyos, tadayta ti mangted ken ka iti kired ken namnama, tapno umimbag ka iti sakit mo. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken pamilya, akanayon a nakasuporta ken ka, iti rigat man wenno iti namay. Ano sam alepasen ken tungpalan ti amin a balakad ti doktor mo, ken buyugam iti kararag, tapno kanayon at tarabayan na ka ti Diyos, iti amin a pagdaldalanam. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.